todo lo demás no importa. No estudies una carrera que no te gusta solo porque te va a dar dinero. La única persona que puede ponerse límites eres tú. Si tú quieres llegar al otro lado del mundo, lo vas a hacer. Si tú quieres ser astronauta y llegar a la luna, lo vas a hacer. No es fácil, nunca es fácil. Todo lo que realmente valga la pena en esta vida es difícil. No importa cuántas veces te quieran derribar, ni siquiera importa cuántas veces te levantar, te vas a sacudir el cuello y vas a seguir adelante porque vas a tener días malos, días donde simplemente te quieres rendir, días de lo que dices, ¿qué mierda estoy haciendo? Pero no lo vas a hacer, no te vas a rendir, te vas a poner de pie nuevamente y vas a seguir porque mientras estés haciendo algo que amas, todo lo demás no importa. No estudies una carrera que no te gusta solo porque te va a dar dinero. La única persona que puede ponerse límites eres tú. Si tú quieres llegar al otro lado del mundo, lo vas a hacer. Si tú quieres ser astronauta y llegar a la luna, lo vas a hacer. No es fácil, nunca es fácil. Todo lo que realmente valga la pena en esta vida es difícil. No importa cuántas veces te quieran derribar, ni siquiera importa cuántas veces lo logres. Tú te vas a levantar, te vas a sacudir el polvo y vas a seguir adelante porque vas a tener días malos, días en los que simplemente te quieres rendir, días en los que dices, ¿qué mierda estoy haciendo? Pero no lo vas a hacer, no te vas a rendir, te vas a poner de pie nuevamente y vas a seguir porque mientras estés haciendo algo que amas, todo lo demás no importa. No estudies una carrera que no te gusta solo porque te va a dar dinero. La única persona que puede ponerse límites eres tú. Si tú quieres llegar al otro lado del mundo, la única. Here we go. Oh, que eso no lo esperaba. Y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí desplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí desplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí desplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí desplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí desplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí desplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí desplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí desplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí desplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí desplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí desplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí desplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí desplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí desplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí desplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el
perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí reemplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo. Te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí reemplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo. Temblando de miedo, y me pedí perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí reemplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo. Te pedí perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí reemplazarte y yo llegué a tu casa Temblando de miedo, y te perdón que yo nunca concedo. De miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí reemplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí reemplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí reemplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí reemplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí reemplazarte temblando de miedo, y te perdón que yo nunca concedo. y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí reemplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí reemplazarte y yo llegué a tu casa temblando de miedo y te pedí el perdón que yo nunca concedo. Te confesé que no conseguí reemplazarte